Суорун Омоллоон Аанчык Сайыҥҥы киэһэ айдаана нам барда. Чэбдик кэрэ бараан түүн көй салгын буолан, күөгүйэ көтөн кэлэн алыптаах илиитинэн сыыйа аргыый аҕай араҕас ими саба тутта. Аан дойдуну күлүк бороҥ кут ньуолах сөрүүкэтэр суорҕанынан чэ оҕом утуй уоскуй диэбиттии алгыы таптыы саба тарта. Барыта сымнаата, чуумпурда. Хампа намыл тыа имньин баран, сүүһүн аннынан көрөн сургуллан турда. Көстөр ыырым, дойдум бүтүнүү даҕаны ыйытан баран ылыммакка дылы ылы-чып барда. Күнүс оҕолор сөтүөлээн аймыыр уулара таас кыырпаҕын курдук өрө сандаара ыһыллара тохтоон, үөл-дьүөл буолан лүҥкүрэн сытта. Сайылык буор сыбахтаах балаҕаннара кыччаан-намтаан, күнүс көрбөтөх киһи манна ыал баар буолуо дуо диэх курдук, иҥэн-сүтэн, күл курдук боруһан, хаптаһан тураллар. Онуоха дьон баарын соруйан биллэрээри гыммыттыы арай илин ыал түптэлэрин буруота ордук сырдаан, көҕөрөн, тыа баһынан халлаан сиигин курдук унаарыйа сыыйыллан турбута. Уонна им-дьим, ылы-чып, сып-сымнаҕас, сөп-сөрүүн. Ол эрээри утуйа илик киһи быһыыта син баар эбит. Сайылык арҕаа уһугар тил оҕуруоттаах икки ыалтан илин диэкиттэн биир киһи сонун сөрүү тутан аргыый бэдьээлээн хааман оҕуруоту тахсан туос түннүгэ туртайан көстөр балаҕаҥҥа халҕанын тыаһаппакка сэрэнэн үктээн киирэн кэллэ. Көрдөххө туус маҕан баттахтаах, кыра уҥуохтаах, бэрт диэн нарын, хайдах эрэ сырдыкка дылы сэбэрэлээх кыра соҕус ньохчоҕор, быллаллыбыт уостаах, мыччыстыбыт сирэйдээх киһи, киһи таптыан курдук Мыычаар диэн оҕонньор буолан биэрдэ. Киирэн уҥа сытар оронун диэки туллар-туллар татыр-тутур хааман кэлбитигэр бастаһа сытар Дьаллай диэн уол ыйытта: «Оҕонньоор, бу ханна сырыттыҥ?» «Ээ, таһараа ыалга», диэтэ аргыый Мыычаар өрө тыына-тыына. «Оттон тоҕо хойутаатын? Мин ханна бардаҕай диэтим ээ, ээ бэйэм». «Ол бэйэҥ тоҕо?» «Дьэ, бэркэ да ыйыттыҥ, доҕор. Былыргыбын, доҕорбун санаан», диэн баран түргэн соҕустук өлбүт доҕорун Аанчыгы көрөөрү кулун суорҕанын бүрүнэ тардынан сытан барда. Санаатын түмээри хараҕын быһа симэн чапчааһын курдук сүүһүн быччыһыннаран тугу да истибэтэрбин, Аанчыкпын көрдөрбүн дии санаата. Ол сыттаҕына уола: «Ол ханнык доҕоргун?» диэн эмиэ ыйытта. Мыычаар тохтуу түһэн баран: «Аанчык диэни» диэтэ. «Ону эн тоҕо ити ыалга тахсан саныыгын? Тукаам, эн тугу билээхтиэҥий? Аһыылаах, таптыыр доҕорун куоттарбыт киһи туой сылдьарын былаһын тухары бу дойдуга булуох курдук кинини, кини курдугу көрдүү сылдьар идэлээх. Ол үкчү эн аһыылааҕын, тапталлааҕын курдук түбэстэҕинэ, ону киһи сүрдээх үчүгэйдик көрөр, саныыр баҕайыта. Хор, ол курдук буолар. Бу таһараа ыал оҕолоро түбэһиэн иһин ааттыын-суоллуун үкчү мин Аанчыгым курдук эбит. Инньэ гынан кинини көрдөхпүнэ сүрэҕим үөрэр. Аанчыгым бу тиллэн сылдьарын курдук саныыбын. Арыый санаам чэпчиир, диэн баран Мыычаар эмиэ кулун суорҕанын бүрүнэн барда. Ол Аанчык диэн тугуҥ этэй? Мыычаар дириҥник өрө тыынна уонна «Чэ бэйэ, мин эйиэхэ кэпсиим даҕаны» дии-дии сыттыгын дуомун көннөрүнэн баран, уот диэки хайыһан, тобуга токуллан сытан аргыый кэпсээн барда. Мин эмиэ төрдө-ууһа суох хабалаҕа ылларбыт, баай ситимигэр иҥиннэрэн көлөһүннээн сиэбит, бэрт дьадаҥы, кылгас киһиттэн төрөөммүн кыра оҕо эрдэхпиттэн ыалга иитиллэ бэриллибитим үһү. Бэрт диэн эрэйдээхтик үөскээбитим, уоннаахпар саха хотуурунан аҕыс былас оту оттообутум. Ол сайын этим иккитэ быстыбыта. Ону ити эн ааҕар түөҥҥүнэн быһыта сиэппиттэрэ. Уон ордуга түөртээхпэр төрөөбүт ийэм аҕам уҥуохтарын дьаҥҥа өлбүттэрин кэннэ бэйэм соҕотоҕун иин хаһан туппутум. Ол ииппит дьонум оҕото суох сэниэтиҥи дьон этилэр, чугаһынан табыгастаах дьахтар суоҕа, оччотооҕуга барыта халыымынан этэ. Инньэ гынан мин хайдах эрэ сүүрбэбин туолуохпар диэри сырыттым. Сүүрбэ биирбэр барыыбар оччоҕо ыраас харахтаах көстөөх этим, дьонум дьэ ойох ыл диэн хаайаллар. Арай биирдэ дьэ быһа киэргэнэн, ийэм кумааһынай курун курданан, аҕам билэлээх түнэ этэрбэһин кэтэн, күһүн ат көрдүүр аатыран, мин дьонум ыйаахтарынан муна-муна Моорук нэһилиэгэ Куома диэн киһи кыыһын көрө кэллим. Балаҕан дьиэҕэ көтөн түспүтүм сэнэх, орто соҕус ыал быһыылаах эбит. Арай кэтэҕириин ороҥҥо биир ып-ыраас хааннаах, сүрдээх киһи иһигэр киирбэх, номоҕон уһун ньылбаа сирэйдээх, сыыйыллаҕас муруннаах, төп-төгүрүгүнэн саһарыччы көрбүт, сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы кыыс оҕо саҥа сиидэс ырбаахы тигэ олорор эбит. Дьэ дуу, көрөөт адьас сүрэҕим тэбэ түстэ. Хайдах эрэ хааным-сииним итийэргэ дылы гынна. Сүрдээхтик чэпчии, атаҕым сир билбэт буола үөрдүм. Омуна суох, дьолбун даа, кини мин ойоҕум, доҕорум буолуо буоллаҕа, үчүгэйин даа диэн манньыйан уйадыйан хааллым. Хор, ол курдук көрөөт соҕотохто сүрэҕим-быарым ортотунан киллэрдим. Киһи оҕордук муода буолар эбит ити. Онтон бу сааһым тухары үчүгэйи даҕаны, куһаҕаны даҕаны көрбөхтөөтүм ини, ол тухары биирдэ даҕаны ол курдук буолбатаҕым. Онтон туран мин уоран туой хараҕым кырыытынан одуулаһа, кыҥаһа олордохпуна бии кыыһым, Аанчыгым бокуонньук, оо, оччоҕо үчүгэй да этэ, уу долгунун курдук хааман күөх ырбаахылаах этэ, чуулааҥҥа киирэн хаалла. Мин түүн хонон, сарсыҥҥытыгар дьиэбэр төннөн, аҕыйах хонон баран аҕабыныын иккиэн кэпсэтэн, халыымын сөбүлэһэн, Аанчык сөбүлүүр буолан, мин сааскытыгар дьоно буолуохсуттар биир сылы уораннар эрдэ биэртэрэ, 15-тээх кыыһы сүгүннэрэн аҕалабын. Дьэ, биһи бэйэ-бэйэбитин олус таптастыбыт. Оҕордук сүрэхпит-санаабыт биир буолла. Сорох ардыгар букатын оҕо курдук оонньуур этибит. Биирдэспит суоҕар биирдэспит тылыттан-өһүттэн матан, тэһийбэт, бииргэ сылдьар буолан хааллыбыт. Кини туох хамсыыра барыта миэхэ күндү, үчүгэй, сүрэҕим ортотунан киирэр этэ. Эчи Аанчыгым барахсан бэйэтэ да майгына үчүгэйэ, иккиэн да биирбит, хайабыт да төрдүнэн баайынан киэбирбэт, киэбирэ үөрэммэтэх буолан тэҥмит да бэрдэ. Ыарахан сылдьан сайын куйаас баҕайы күн от мунньа туран «Уутай» диирин өйдүүбүн эбээ. Онтон биирдэ ол сайын Аанчыгым оһоҕостоох сырыттаҕына ийэм буолуохсут сымыйанаан хобулаан, оҕурдук саха эмээхситтэрэ кулахайдаах, дьиктээх буолаллар эбит этэ. Киһи ойоҕун үөрэтэр, таһыйар баҕайыта, үөрэтэн биэр диэн Аанчыкпын сыстым. Онтон ыла Аанчыгым миигиттэн хоргуппута. Ону билигин кэмсиммитим, илиибин-атахпын кыраммытым иһин аны кэлэн Аанчыгым мин тылбын истэрэ биллибэт диэн баран оҕонньор харбыт курдук ах барда, хараҕын уута иэдэһин устун сүүрэн түстэ. Ол кырбаатаҕым киэһэ утуйаары ороммор кэлбитим, арай Аанчыгым сык-сык ытыы сытар эбит. Эрэйдээҕим оҕото онно тугу-тугу санаабыта, төһө хоргуппута буолуой? Ону мин дьүлэй куҥ, халыҥ тирии билиэм дуо? Ол тухары биир тылы эппэтэҕэ, бүтэйдии ытаабыта. Онтон мин акаары дьон ойохторун бары сынньаллар дии. Мин сыспатахпына сии-саат буолаа ини диэх курдук саныыр киһи этим. Дьэ онтон бэттэх Аанчыгым күн-түүн дьүдэйэргэ барбыта, саҥата-иҥэтэ аҕыйаан, той санааргыыр этэ. Арай мин биирдэ тыанан быһа түһэн ыалтан истэхпинэ, Аанчыгым ынах хомуйа сылдьан дьүөдэ үрдүгэр дүлүҥҥэ соҕотоҕун олорор эбит. Ол олорон хаарыан дьоммуттан доҕотторбуттан бостуой арахсаммын, манна миигин атаҕастыыллар дии-дии иннигэр турар титириккэ кэпсээбит курдук ытыы олорор эбит. Дьэ, оҕордук үчүгэй дьүһүнэ кэхтэн, иҥин хаана хаһыҥнаабыт от сүмэһинин курдук сүтэн, хараҕа хатыы тахсан, быһыылыын-тутуулуун, хаамардыын-сиимэрдиин уларыйан, били кыыс Аанчык бэйэтэ ханна да суох буолан иинэн-хатан барбыта. Ол аайы соруйан кыһайбыт курдук мин дьонум буолуохсуттар кубулуппакка үлэ үксүн кытаанаҕын үлэлэтэн истилэр. Хара өлөрүөр өлүөр диэри кыайбатар даҕаны бурдук тардар, муус көтөҕөр, от мунньар, бурдук быһар, бугул угар киһи кини буолта. Аны санаатахха, олус да сылайар иилистэр эбит. Дойду туой хотуолуур түүн аанньа утуйбат буолта. Мин хайдах сытан хаалбакка сылдьыбытын бэркиһиибин, киһи да иҥиирдээх буолар эбит этэ. Онтон ийэм күтүр бачча да эрээри айгыстан оҕолор. Ардьаалы хотун, оттон киһи эрэ хат буолар баҕайыта, диирэ. Мин даҕаны акаары испэр олус тыйгыстар ээ дии саныырым. Онтон сайын Амма диэн алта көстөөх үрэххэ Аанчык биһигини оттото утаардылар. Бу алта көс сиргэ түүннэри-күнүстэри аҕыс ыйдаах дьахтар хааман киирдэ. Оҕуһу миин дии сатаан кэбиһэбин, мииммэт. Санаатахха оҕуспут айаас кунан этэ, киирэн оттоотубут. Аанчыгым урут кини тугу да саҥарбат бэйэтэ туой атаҕым баһым ыалдьар, сүрэҕим көбөр, тулуйбаппын диир буолла. Арай биир киэһэ күн киириитэ тахсан чаанньыгын өрөн баран отуутугар сыта түстэ. Мин утуйдаҕа диибин. Онтукам аны санаатахха ытаабыт эбит быһыыта. Онтон мин отууга таҕыстым, онуоха туран ааттаһар курдук сүрдээх үчүгэйдик саһаччы көрбүтүнэн хааман кэлэн санныбар илиитин ууран баран «Мыычаар, доҕорум оҕотоо, аһын даа, кыайан тулуйарбыттан аастым» диэтэ уонна «Бостуой эргэ бараммын, хаарыан дьонум, ийэм, аҕам, доҕотторум ханна эрэ баар буоллугут, саатар биирдэ баҕас эһигини көрдөҕүм дуу, Мин бу муҥнана сылдьабын дии-дии уйаара-кэйээрэ суох оҕолуу ытаата. Онтон мин киһи эмиэ уйадыйан икки хараҕым уута лэппээским үрдүгэр таммалаабытын өйдүүбүн. Ону санаатахпына билигин даҕаны сүрэҕим ыалдьар. Кырыйдаҕым аайы өссө ордук уйадыйан иһэргэ дылыбын диэн баран оҕонньор эмиэ харбыт курдук ах барда. Хараҕын уута чаччаарыйбыт иэдэһин устун сүүрэн түһэн сыттыгар халыйда. Уол муннун тыаһа утуйда быһыылаах, оҕонньор ону сэрэйдэ гынан баран кыһаммата. Кини хоонньугар ыстанан тахсыбыт куосканы имэрийэ-имэрийэ киниэхэ кэпсиир курдук аргыый кэпсии сытта. Онтон дьэ күһүнүгэр от-мас сайын барахсан кэлиитигэр чэлгийэн симэммит күөх ньуоҕай өллүргэтэ тохтон хоронон барда, көҕөрөн көстөр торҕо тыа күнээрэн, сэндээрэн көстөр буолла. Сэмэнэп саҕана хас эмэ хонугу мэлдьи өһөөн, сааһаан туран ардах бөҕө түстэ. Күн ый дьаабыта биллибэт буолла, күөх халлаан күлэр ньуура сабыллан хараҥаран, хараара сытыйбыт от түгэҕинии отуу оҥостубут курдук бүрүйэ сүүдэрлэннэ. Дьэ, ол күннэргэ мин Аанчыгым өлөр охтуутун охтубута. Күнүһүгэр ыалдьа-ыалдьа уу баһа, ынах ыы сылдьаахтаабыт эбит. Ону биллэрбэккэ кистээбитэ. Кини ол хоргуһа дуу, хоргуппутун күүһэ эбитэ дуу, ону билбэтим. Ол түүнүгэр сарсыарда таҥара сырдаан эрдэҕинэ, Аанчыгым быыһаммакка эрэ барбыта. Билигин даҕаны бу 30 сылы Туолан эрдэҕинэ миэхэ бу баар курдук кини иэйэн-туойан, ынчыктаан кулуннуу мөхсө сытара. Эрэйдээҕим сыыһа баттаҕын куруук тараанара, онтуката үрэллэн биир кэм лаглахай гына иилистэн баран, сыттыгар ыһыллан туох да күүһэ-көмөтө суох сирэйин ооккото муннуктанан, ыарыы бөҕө кэбилээн, дьүһүн бөдө буолан баран өллүм-өллүм диэн хаһытаабыта. Аймаммыта, дириҥ ынчыга сүрэхпэр билиҥҥэ диэри баас буолан сылдьар. Онтон бэттэх киһи ынчыгын тулуйан истибэппин. Сиэх-сиэх курдук түҥ-таҥ тутан баарта сүрдээх этэ. Оҕо-дьахтар куттанан бары тыаҕа түспүттэрэ, арай мин эрэ онно абыраары баһыгар олорбутум. Онтон түүн үөһүн саҕана мэнэрик аҕаллыбыт, туһа суох. Онтон ыксаан киэҥ көҕүс кыараан отоһут буллубут, ол күтүр илиилэспитэ. Сол кини илиитин анныттан Аанчыгым кыа хаан ортотугар сытан барбыта. Ааттаспыт, эрэммит курдук хараҕын ооккотун сааһым тухары быһа симмитэ. Күлэр-үөрэр ыҥырдахпына хайыһа түһэр бэйэтэ ыҥырбыппар, ытаабыппар кыһамматаҕа. Сиэтигит ээ, абабын, тоҕо бу курдук кэбилээтигит диэх курдук этэ. Сиэбиттэр биһиги баарбыт. Сиэбит ийэтэ, аҕата бааллар. Кини, кини оҕо этэ. Этэ-хаана ситэ илик этэ. Ону биһиги саҥардыы атын эрэр ньургуһуну курдук үүнэн эрдэҕинэ күүһүлээн киһи олоҕун талбаппытынан дьаһайан, өлүү түгэҕэр умсары анньан сарбыйбыппыт. Ол алдьархайын хаһан өйдүүбүт, билэбит. Оннооҕор кэпсээтэххэ кэрэхсиир суох. Арай сүрэхпэр баастаах мин Аанчыкпын кэбилээбиппин умнуом суоҕа. Онтон бэттэх дьоллоох олоҕу олорбуппун билбэппин. Барыта хайдах эрэ түүл-бит курдук. Хайдах эрэ итирбитим балааскайдыы эрэ сылдьар быһыылаахпын. Ол да буоллар дьонум кыһыйаннар иккиһин ойох ылбытым. Онтукам миэнэ миэнин курдук эмиэ өлбүтэ. Ол кэнниттэн дьонум эмиэ өлөннөр дьиэ-уот диэнтэн тэлэһийэн төрөтөр оҕо минньигэһэ тэҥнээх доҕор таптала диэни билбэккэ, туох эрэ курдук хаһан суолга туора охторбун кэтэһэ сылдьар муҥнаахпын. Оо, Аанчыгым, Аанчыгым, чыычааҕым оҕотун, оҕонньор ытаата. Чэ, бу курдук идэлээхпин. Кинини санаатарбын эрэ хайдах эрэ да кыаммаппын. Дьэ, аны арыый буолаа инибин, бу ыанньыйбыппын таһаардым. Биккэрдигэр сайыҥҥы түүн сырдыы быһыытыйда, оҕонньор хайдах да кыайан утуйбата. Онтон утуйбакка эрэ туран, дьонун уһуктуохтарын иннинэ таҥаһын абырахтан олороохтообута.